Dam maw Zomi, ZNTV panin ong muak ing. Kei ka min Lia Lun San Ciang Ciang Nu hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng, ZNTV pan lungdam kohna, nasep kisamte a ding nasep kisiau thei, Tedim Pawnpi tuinak velna kinei, Chin State sangsia kipawlna pan Siamah Lunpi innkuanpihte panpihna piakhia, Tonzang gam vencinna pawlkhat kisusia, Tedim khuapi ah CP Five Star saithak honna kinei, Tedim khuapi ah mobile lab tawh nektawm zuakna sumbukte kisit, Tedim ah Minister biakna siate le khangnote kimukhawm, Tedim Rih kikal Asian Highway lampi kum 5 zekai lai ding, Tedim khuapi ah mipi tulval in lungphona nei, Kalay University pan distance tawh sangkahte degree pia ta ding, Chin State CM Cup ah Tonzang FC in champion ngah, Falam District sunga om lampi 11 kibawl pha ding, a 34 veina gambup Laipian khangno kikhopna nuamtakin lawhcing, India Centre Zomi Idol kidemna om baih ta ding, Zomi Doctorate lukhu nelkai ngah thak teng lungdampihna, Tamu MP pa inn ah bom kisiah, kum dangte sangin Kawlgam ah tax kilim piak zaw ta, Burkina Faso gam ah biakinn kikap mi 14 si tampi liam, Philippines gam ah huihpi in nawk mi 17 si, North Korea in USA Christmas letsong limci khat piak sawm, London khuapi ah NATO khawmpi kibawl, US galphualpi khat ahi Pearl Harbor ah kikapna piang, leitung kimawlna thuthakte le mopawi lungdampihna cih teng tangkona ong nei ning. US gam sung thuthang, ZNTV pan lungdam kohna. Zogam Tuitum khuami US gam Alabama State, Gainesville khua a teng Doctor Ginen Cinte innkuan ZNTV studio ong phangiat in hanthotna le thungetsakna limci tak ong neihsak banah ZNTV nasepna ah a kisam banga zat theih dingin dollar 100 ong piakhia uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khuapi sungah Zomi nasep kisam i om leh Whirlpool Company ah nasep kisiau thei hi. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang, nai tha kipatna 12, Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. Hire ngah lian le nai tha 14 ngah pah in kum 1 cin khitteh dollar 14 le sen 70 le sen 5, kum 2 cin khitteh dollar 15 le sen 90, kum 3 cin khitteh dollar 18 le sen 20 le sen 5 cih bangin khang toto a, zanlam nasemte ahih leh nai 1 sen 50 tamzaw hi. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawn in nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a mun ah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146, Monday to Friday, zingsang nai 8 panin nitak nai 3. Online pana a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih thei ngap lohte a ding Sia Hau Khai, 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang, Tedim Pawnpi tuinak velna kinei. Thupuak Pu Kham Pian Thang. A beisa December ni 5, 2019 ni-in TYF khangnote, Tedim Municipal uliante, ZYA Tedim makaite mawtaw nih tawh Tedim tuinak pawnpi vel dingin va kuan ngeingai thei cih thu kiza hi. Hih ci banga Tedim khuapi ah a om kumpi thuneite le Zomi kipawlnate kithuahkhawm a, khuasung khantoh nading ong van theih uh pen mipite lungdam le kikhamuang tuam mahmah hi. Chin State sangsia kipawlna pan Siamah Lunpi innkuanpihte panpihna piakhia. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tonzang gamhuam Tuivelzang khua ah Meiteite Vinod thahlupna a thuak Siamah Dim Lun Mang i nusiat a innkuanpih ta ding Chin State bup sangsia innkuan kipawlna in huhna sum piakkhiatna a beisa December ni 4, 2019 nitak nai 7 pawl in amau tenna Khaikam khua a inn vuah a nu kiang pai-in piakkhiatna nei thei uh cih thu kiza hi. Hih piakkhiatna ah Chin State pilna zum officer tangin Falam District pilna zum officer Daw Mari, Khaikam Township Administration Officer U Hla Myo, Khaikam Tan Sawm Sang sangsiapi nu Daw Ni Uk le pilna sin zum ulian teng paikhawm in sumtang teng 66,28,000 a nu khut sungah apin piakkhiatna nei thei uh cih Khaikam IPRD in gen hi. Siamah Dim Lun Mang i a nusiat a innkuanpihte panpihna sum a pia nuam peuhmah in Pu Kim Tuang, phone number 9404480826, Facebook Kim Tuang tawh kithuza in kikhak thei ding hi. Tonzang gam bengcinna pawlkhat kisusia. Thupuak Pu Kham Tian Thang. Tonzang gamhuam a om bengcinnate susia dingin palik, galkap le kumpi nasem vaipuak neite khenthum kisuahin bengcinna pawlkhat susia thei cih thu kiza hi. Khenkhatna ten Tonzang gamhuam Gelmual khuagei-a om bengcinna teng susia in, khennihna ten Lungtak khuagei-a om bengcinna teng susia uh a, khenthumna ten Phaisak khuakim a om bengcinna teng susia thei uh hi ci-in Tonzang News in gen hi. Hih bengcinna lote ah November 23 ni pan 30 ni dong ni sagih sung bengcinna lo a suksiat uh eka 86 val pha ci-in kigen hi. A thei pawlkhat in a genna ah bengcinna susia ding a a pai palik, galkap, kumpi nasemte benglo neiten sum tawh na thoih zo uh ahih manin kumsim bengcinna susia ding a hong paiten bangmah cihsak lo uh cih thu kiza hi. Tedim khuapi ah CP Five Star saithak honna kinei. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Leitung mun tuamtuam khuapi liante ah a om kawikawi ahi aksa kan zuakna saithak pen a beisa December ni 2, 2019 ni-in zingsang tungin Tedim Sato siavuanpipa Tedim Municipal pan Pu Dam Khua Zam cihte le Reverend En Khan Mang, Associate Pastor, Tedim Bethel AG in thungetna le thupha piakna tawh thupi takin honna nei thei cih thu kiza hi. A mun pen Tedim Lawibual Veng Lamzang Lamka hi a, a sai min CP Five Star ahi hi. Nisim zingsang nai 7 pan nitak nai 7 ciang kihong den ding a, deih zaza in ki-order thei ta ding hi. Hih aksa kan zuakna Chin State Khalkha khuasung mun nih ah kiphuan khin ta a, tun a nihna Tedim ah ahi hi. Ong tung ding kumthak January kha ciangin Thantlang ah kihong ding a, February kha ciangin Falam ah kihong ding hi ci-in aksa kan vaisai manager pa in Phualva FM tungtawnin gen hi. Kawlgam a ding CP Five Star zumpi pen Yangon ah om in Kawlgam sung khuapi mun tuamtuam ah hon kipanpan ta uh hi. A sai honna khempeuh vuah vanzat khempeuh a phualpi panin puakngiat banah aksate zong Mandalay panin a puakngiat uh ahi hi. Siangtho limci banah kiman mahmah ahih manin sai hon hun a kipan tuni dong a lei mipi kitatsat loin dim zihziah den cih thu zong kiza hi. CP Five Star Tedim na contact nop le Tedim Tavuan Khan Tang Do Lam Thang Thang No, sai phone number 9887171384 tawh kihopih thei ding hi. Tua banah CP Five Star Tedim Facebook page zong like le follow zong piaksak tek ni. Promotion a om hun ciangin page tungtawnin update ong bawl zel ding uh hi. Tedim khuapi ah mobile lab tawh nektawm zuakna sumbukte kisit. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State Food and Drug Administration zum le Township Food and Drug Administration zumte kipawlkhawmin Tedim Sakhol Lam Bazar sumbuk saite ah mobile lab van tawh mihingte natna a pia thei chemical datte kihel maw kihel lo cih sittelna nei uh cih thu kiza hi. Hihte sungah haithuk, gotuai, ngapik le khala neite sittelna nei uh a, chemical dat om ahihna mukhia uh hi. Hih vai tawh kisai-in Tedim a om sumbuk saite kisam a, mi 20 pai thei-in vanzuakna ah chemical dat a kihel khala pate zuak loh ding le mipite supna a piakzia theihhuai thute mipite tungah hilhcianna thupi takin nei thei cih thu kiza hi. Tedim ah Minister piakna siate le khangnote kimukhawm. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim khuapi Lawibual Veng FPBC Hall ah khangno 250te le Minister piakna siate kimukhawm in kamkupna a beisa December ni 1, 2019 ni-in nei thei uh cih thu kiza hi. Khangnote tawh kimukhawm a kamkupna ah Minister Pu Mang Hen Dal, Reverend Nang Lian Kap, Dr. Pau Suan Kam, Pu Ngo Cin Thawng Suantak, Sydney Kam Khan Dim, Pu Thang Khan Dal, Pu Hang Khan Liante kihel in tha pia thei uh a, khangno le biakna gamdang a tung khangnote nuntakzia ding, human rights tawh kisai theihhuai thute le federal democracy vai, gamgi vai theihhuaite kikupna om hi ci-in Tedim IPRD media in gen hi. Hih kimukhawm a kamkupna ah Tedim, Tonzang le Cikha pan khangnote kihel thei uh a, theihnop telnopte dotna dawnna thupi takin kinei cih thu kiza hi. Tedim Rih kikal Asian Highway lampi kum 5 zekai lai ding. Thupuak Pu Kham Pian Thang. India Kawlgam sumbawlna kizopna lampi khat ahi number 2 border trade omna Rih Tedim Asian Highway lampi bawl ding vai pen kum 5 bang zekai lai ding hi ci-in Vuanzi U So Thet in gen hi. Rih Tedim tai 62 a gamla Asian Highway lampi tehna a kizawh khit hangin a nawkkhakna inn munte Kawlgam in liausum a piak khit vaiteng a sianteh kipan thei pan ding ci uh hi. Tulaitak India huhna tawh a kisem Paletwa khuagei Kaladan lei kizo khin le Rih Tedim Asian Highway lampi hong bawlta dingin kigen hi. Tulaitak ahih leh Paletwa ah AA le Kawl galkapte kikapna huhau in India ten nasepna zom thei lo uh a, galven ciang nasep kipan kik thei pan ding ahih manin Vuanzi U So Thet in kum 5 zekai ding a cih hih huhau hang hi dingin kigen hi. Tedim khuapi ah mipi tulval in lungphona nei. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State Tedim khuapi ah ZYA, ZSYO, TYF, New Step kipawlnate le Pu Kim Tuang, Pu Cin Lian Khai, Zogam Khainote makaihna tawh a beisa December ni 1, 2019 ni-in mipi tulval in lungphona thupi takin nei cih thu kiza hi. Hih lungphona pen Tedim Lawibual Veng Lamsang Lamka pan kipanin Zolengthe Naitaupi gei ciang kipai hi. Lungphona ah slogan-te ahih leh Siamah Dim Lun Mang photo, gamdang mi Kawlgam hong teng Meiteite hong gawtsak un, Chin State le Kabaw mualdung huama om singnuai thautawite hong gawtsak un, 1965 kum India Kawlgam kikal migilote mat ding thukimna lai hong mangngilhsak kei un, Siamah Dim Lun Mang vai kiciantakin a kankhia committee hong phuatsak un, ci-in lungphona kinei ziahziah hi. Hih lungphona ah khua tuamtuam pan a kihel thei teng ahih leh Tonzang, Kawlpi ZYA, Tahan ZYA, Tamu, Yangkong, Laitui, Tuilang, Tongcin, Anlun, Saizang, Kaptel, Dalkhai, Cikha, Vaivet, Phaiza le Suangsang cih bangin a khuakhua tek pan kipai thei a, inntek Tedim pan a kihel taktak li le nga khawng bek pha in, inn pan a gal et tamzaw cih thu kiza hi. Lungphona ah a kihel khempeuh register laibu in kiciamteh sitset a, Zomi min tawh UN khawmpi a kah pawlkhat hih lungphona ah hong kihel lo uh hi ci-in Pu Kim Tuang in genkhia hi. Kalay University pan distance tawh sangkahte degree pia ta ding. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Kalay University ah tukum 2019, 2020 pilsin kum a kipan distance university kah sangnaupangte degree kipia ta ding hi ci-in vaipuak thunei Dr. Thida Thui in gen hi. University sangkah dan nam nih om a, day kah sangnaupang ahih leh sangkah bangin nisim a university sangkahte hi uh a, distance university sangkahte ahih leh kum khat in kha khat sung dektak university sangkahte ahi uh hi. Tukum a Distance University Degree piakna pen Kalay University ah December 21 pan 22, 2019 ni-in om ta ding a, December 19 pan 20 hun sung teng rehearsal kisinkholhna om ding cih thu kiza hi. A beisa hunin Distance University Degree ngahten Mandalay bekah kila thei a, tu-in ahih leh Kawlpi ah kila thei ta ding ahih manin lungdamhuai mahmah hi ci-in kigen ciat hi. Chin State CM Cup ah Tonzang FC in champion ngah. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State bup U21 CM Cup tukpeng kidemna Khalkha khuapi Wamtumaung tualpi ah a beisa November 19, 2019 ni a kipan kidemna om a, Township kua Mindat, Matupi, Kanpalet, Paletwa, Khalkha, Thantlang, Falam, Tedim, Tonzang cih team kua teng group nih in kikhen a, November 29 ni dong kidemna om toto hi. Semi final ah Tedim in Thantlang 4-2 in zo a, Tonzang in zong Khalkha te 4-2 mah in zo uh hi. Kum sima CM Cup tukpeng suih sima i zawh theih mahmah loh Thantlang le Hakha te Tedim, Tonzang in hong zawh theih uh ciangin Zomi khangthakten kimawlna lamah tangthu laimai thak ki-at zo hita ci-in Zomi bup kilungdam mahmah hi. Tedim, Tonzang in November 29 ni-in final ong kisuih uh a, full time, extra time minute 120 ciang khatkhat in kidin lai uh ahih manin a tawpna ah penalty suihna pan Tonzang in Tedim 4-2 tawh zo in 2019 kum Chin State bup Under 21 CM Cup champion hong ngah thei uh ahi hi. Champion ngah Tonzang FC te November 30 ni nitaklam nai 3 hunin Tonzang khuapi tung uh a, mipi tangin kumpi nasem ulian tengin vaidawnna le muakna nei thei uh cih thu kiza hi. Falam District sunga om lampi 11 kibawl pha ding. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State Falam District sung khuapite ahi Falam, Tedim, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Khaikam, Huibula khuapite ah Union Budget le State Budget te zangin lampi mun 11 kisem ding hi ci-in contract vaipuak la ding Falam District lampi zumte genna Kawl kumpi neih Myanmar Alin Media in gen hi. Tua lampi mun 11 teng ahih leh Kawlpi pan Falam le Khalkha, Tedim pan Rih, Taingen pan Tedim, Tedim pan Tonzang le Cikha, Falam pan Rih, Natchaung pan Huibula, Val pan Fuwi, Thuklai pan Tedim khuasung, Falam khuasung, Valung pelhna lampi, Falam khuapi pelhna lampi cih teng ahi hi. Hih lampi mun 11te 2018, 2019 sumkum Union Fund Budget le State Fund Budget a kigawm Myanmar kyat million 25,803 val bei-in kibawl ding hi ci-in Falam District lampi zum pan vaipuak thunei engineer khat in genkhia hi. A 34 veina gambup Laipian khangno kikhoppi nuamtakin lawhcing. Thupuak Pu Kap Khan Hau. A beisa November 29, 2019 pan December ni 1, 2019 ni ciang nitak thum le sun nih sung Kalay College kiang Phaikhua Laipian Pasian paina sanginn huang sungah a 34 veina gambup Laipian khangno kikhoppi thupitakin kinei thei cih thu kiza hi. Hih kikhoppi ah thubulphuh Pasian kammal ahih leh Mangmuhna a lian 10 a neu 8, cinatna namkim a dam kiksak thei vanglian Pasian ka hi hi cih bulphuh in kinei hi. Tutung kikhoppi ah khua 33 val pan kipaikhawmin nisim kikhawm mi register a bawl 2000 bang kipha den hi. Pasian thu le la a kipan ngeina tawh kipawl lahna genna tuamtuam zong om a, laivuanna tuamtuam le Zolai, Zotual lai tawh zong laivuanna kinei in a paikhawm khempeuh nuamsa ciat in thangah mahmah uh cih thu kiza hi. India Centre Zomi Idol kidemna om baih ta ding. Thupuak Pu Kham Pian Thang. India Zomi Idol neih zawh theih nadingin Manipur pan top 10, Mizo gam pan top 3, India gam khuapi dang Shillong, Delhi, Mumbai, Bangalore, Chennai khuapite pan khatta kila ding a, a vekun India level top 5 kituh ding uh a, top 5 telna ngahten Global Zomi Idol 2020 ah India gamtang mi top 5 in lut ding hi. India Zomi Idol pen first round December 14, 2019 ni-in kipat ding geelna om ta a, A khatna ngahte lawmman rupee 50,000, a nihna 30,000, a thumna 20,000 cih bangin kipia ding hi. 2020 Global Zomi Idol ah inntek dinmun a sem ding Zogam Artist Association, ZAA zong nasiatakin kiging khin uh hi. Global Zomi Idol Advisory Board dingin mi 11 zong kitelkhia khin hi. Global Zomi Idol judge sem ding zong mi nga tel khin ta uh hi. Tua teng ahih leh khatna H. Siam Khan Sang, Conductor, EBC Central Choir. Nihna Bobby R. Sangte, Music Promoter, Evangelical Free Church of India, EFCI. Thumna Evan Seh Lun, Music Promoter, Evangelical Churches Association, ECA. Lina Mrs. Mimi Khaute. Ngana Tang Lian Zaya Valte, Proprietor, Green Studio, cih tengin judge sem ding cih thu kiza hi. Zomi Honorable Doctorate lukhunelkai ngah teng lungdampihna. Dr. Hang Khen Dal le Siamah Man Suan Lunte nupa phuhsa, Mugoh khuapi bulphuh Prayer Theological College and Seminar sangpi panin Zomite sunga mipi phattuam nading na hoih tampi a sem, a zahtakhuai mahmah mimal sawmte Doctor of Divinity, DD, le Doctor of Human Letters, DHL, pahtawina thupi takin nei thei cih thu kiza hi. DD ngah mi guk teng ahih leh khatna Cin Sian Pau, nihna Hau Khua Pau, thumna Lian Za Tuang, lina Sawm Lian Pau, ngana Suan Cin Zam, gukna Thang Khan Pau cih teng banah DHL lukhunelkai ngah teng khatna Kham Lian Khai, nihna Kham Suan Mung, thumna Thang Khawm Cin le Ning Hau Cin te nupa cih tengin Doctorate lukhunelkai ong ngah thak uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Hih ci banga pahtawi huaite phawkkha le pahtawina a piakhia Prayer Theological College and Seminar sangpi zong zahtakna lianpi i pia hi. Tutunga doctorate ngah thak teng i tangthu tomnote a sawt loin ZNTV newsletter panin ong kisuaksak ding hi. Kawlgam thuthang, Tamu MP pa inn ah bom kisiah, thupuak Pu Kham Pian Thang. Sagaing Division, Tamu Township minam MP U Maung Maung Lat i a tenna innhuang sungah a mi kithei lo cycle tung a tuang mi nihte in a beisa December ni 3, 2019 ni nitak nai 7 pawl in bom khia uh cih thu kiza hi. Puakkham lo bilbel ci hi. Tua laitakin MP U Maung Maung Lat om lo a, a nu le a naunu bek a om laitak ahi hi. Nitak nai 10 sat ciangin galkapte honkhat hong pai-in leitangpi guk thukin a tawh khit ciang tua bom phumsak uh a, dipkuatna pan a si a liam kuamah om buang lo cih thu kiza hi. A beisa hunte ah zong Tamu khua sungah hih bang thu piang zelzel ngei hi. Kum dangte sangin Kawlgam ah tax kilim piak zaw ta, thupuak Pu Kham Pian Thang. Kawlgam ah Internal Revenue Department in 2018 kum October kha pan 2019 kum September kha ciang kha 10 kha 2 sungin billion 7,575 val tax donna pan kingah zo a, Kawlgam budget ding 8.17% a kidon beh zo suak hi. Internal Revenue Department in Kawlgam kumpi budget ding 2019-2020 ciang tax sum don ding billion 7,969 bang hi dingin kigen hi. Internal Revenue Department in kumpi budget ding 90% tax sum donna tungtawnin zonsak a, tua tungtawnin galkapte khasum, sangsia kumpi nasemte khasum le lampi bawlna, sanginn lamna, leibawlna cihte in kizang banah, tu laitak tender ngah company ten i khua i tui a ding sanginn, lampi le khuasung puahnate khempeuh tax sum donnate pan a kingah teng a kizek kik ahi hi. Gamdang thuthang. Burkina Faso gamah biakinn kikap mi 14 si, tampi liam. Thupuak Pu Khawm Pau. Burkina Faso gam Hantoukoura khuapi sunga om Christian biakinn khat ah biakpiak laitak December ni 1, 2019 ni-in Lutun migilo khat in kikhawmte ban kap a, mi 14 si-in tampi zato ah liamna tawh kipuak hi. Misite lakah pastor pa le naupang pawlkhat zong kihel uh hi. Philippines gam huihpi in nawk mi 17 si. Thupuak Puhkhawm Pau. Kammuri Python kici huih le guah kithuah in Philippines gam December ni 2, 2019 ni-in nawk a, mi 17 si uh hi. Tutunga huihpi pen mipite kihemkhia man ahih manin a si a liam tawm a, mipi teng nga bangin inn le lo nusia in huihpi nun ma-in na kihemkhia man uh hi. North Korea in USA Christmas letsong limci khat piak sawm. Thupuak Puhkhawm Pau. North Korea gam in US gamte December kha bei ma-in Christmas letsong limci mahmah khat ka pia ding uh hi ci-in December ni 2, 2019 ni-in tangko khia uh hi. Letsong piak ding tawh kisai-in bang pia ding cih pen US tungah kinga hi ci-in gen uh hi. North Korea nuclear vai US tawh kiho ding 2019 kum bei ciang a ngak laitak uh zong ahi hi. London khuapi ah NATO khawmpi kibawl. Thupuak Puhkhawm Pau. A 70 cinna NATO kici nitumna lam gamte kipawlna khawmpi December ni 3 pan ni 4 sung London khuapi ah kibawl a, President Donald Trump zong December ni 2, 2019 ni-in va tungin December ni 4 nitak lamin US gam hong tung kik hi. Khawmpi sungah President Trump le piantit President Emmanuel Macron te kikamtam uh a, ahi zongin a kikamtamna uh kiho kik theih hi ci-in khawmpi man ciang a nih un gentuak uh hi. US galphualpi khat ahi Pearl Harbor ah kikapna piang. Thupuak Puhkhawm Pau. US te galphualpi khat ahi Hawaii kianga om Pearl Harbor hikam ah December ni 4, 2019 ni nitak lam nai 2 le lang pawlin a sunga a nasem khat in a dang mi nih kaplum in amah le amah kikaplum a, mi khat liam hi. Hih thupiang hangin a lutna kongvang khempeuh kikhak cip phot hi. Hih munah nasem le galkap vekpi kigawm mi 66,300 om uh hi. 1941 kum Pearl Harbor a kido ni a tun nading ni thum in a sapin hih bang buaina a piang ahi hi. 1941 kum December ni 7 ni-in hih munah US galkap le nasem mi 2,300 val si uh hi. Leitung kimawlna thuthakte tangkona. Thupuak Pu En Lian Pau. Khatna, European Cup 2020 ading final draw pen November 30, 2019 Saturday ni-in man khin ta hi. Team 20te amau group ding ciat ah om khin in play-off team lite a man ciang kiguan beh ding hi. Hih final draw ah Portugal, France, Germany teng Group F ah omkhawm kha uh ahih manin final draw ni mahin news tuamtuamten Group F pen Group of Death kici hi. Nihna, English Premier League, EPL. England gam sunga league minthang pen EPL in December ni 4, 2019 ni ciangin team tamzawten 38 a suih nang vuah 15 zo khin ta uh hi. Tu ciangciang top li teng ahih leh khatna Liverpool FC point 40.3, nihna Leicester City FC point 30.5, thumna Man City FC point 30.2, lina Chelsea FC point 40.9 hi-in Liverpool ten kuamah lelh nei nai lo uh hi. Thumna, Europe gam sunga league minthang pen khat ahi Champion League Group Stage 5 of 6 man ta a, tuate sung pan knockout lutto ding a kitel khin teamte ahih leh Group A, PSG le Real Madrid, Group B, Bayern Munich le Tottenham, Group C, Man City hi phot a, Group D, Juventus hi phot hi. Group E, Liverpool hi phot a, Group F, Barcelona cih teng hi phot uh hi. Group khat pan team nih ciat hong kah ding hi a, tua team khat ta bek i koihte a suih kik uh pan kitel pan ding hi. Mopawi lungdampihna. Pa Mang Khua Ngin le Nu Dim Khawm Vungte tapa US gam Tulsa khuapi a teng Tang Go Za Thang, Thang Boih le Kalaymyo Tahan a teng Pa Sian Khan Pau le Nu Awi Man Niangte tanu Lia Niang Sian Vung Niangpite Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amau ki-itna tawh December ni 7, 2019 ni ciangin Kawlpi khuasunga om Tet Event Center ah siangtho kitenna nei ding cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Tutung ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Lun San Ciang Ciangnu hi.